Шылыр шүгір қатыр шілі табырық ерті қалшалар. Кежелі парты кесіне одырған олы қызжықтырна пөні школының аным жоқ тұзыр тұзы шет келді. Катановтан адына ХКС гимназизында 11 класты шетон 6 олы қыз, пазы 9 класты 101-ші тосшы. Оларға халғыншы саңсың арапырды. Шылыр ертсі де пайрым танығлары пазы кейбірлері алыс пан. Қызжықтыр бүгін үдіклі ақ парту кезіп бантыр палғын келшелер. Пин у вас широкшинский сахар срастухун, пин пстан хазжага вас по ХКС национальной гимназии зентосше. Хажин да мин манда угрунгам тосхам ам мина хазжагам тосше школа на нанара широкам Үгіретік министрына орын жүзі Юрий Сагалаков школы тосшытқан олықстырны қазына сынықтығыларын маңның ұстығы тұты бұзырғы алған. Олың үкірісші Россия пазы Европа марғыларының шеңізшізі Мария Тюмерекова арлыстық пішік пазы ақшылық сайық шетірген. Күрісші қыз бүл 9 класты тосшы. Аның пазы пасқаларының алынды постын пілізін сынықты жан еңіні нандырғылық тос. Четверкті 26 числоды пулыр пастағы экзамен общество знанияның аға матылымы темнінірғы керек. Қызны үсті қызы қорықшы ол экзамендерді қадез немі сдавать пулып зір. Че немі оға матып темнінірғы керек. И немі 11 класс тозырғы сақ темінді. ХКС гимназиясында шаяшы олғанарны сайықтер кебір бар. Аны жұқтысға керіп орнықтыр салған үжі пабылар бірігізі. Предмет олимпиадаларында аймық марығыларды шеңізшілер санында адылған ол қыстар шыл сайы танықталшалар. Бүл он азыры кізі пөзік шейдігілері үшін ақшылық сайыға тұрысқан. Василий Адюшкин ненже-ненже предметші оға шақсы піліс көзеткен. Гимназияда гүрініп аймақ басқа олимпиадаларды аралыс қаманда Шинистик база турстык орнер алган. Мен сагынчым экзаменлерди сдавать болса Москва городса поступать боларга. Школа тосшытқан ол қыстар үгіретшілеріне пазы воспитателерге орты жылға көстен, үкінші үжі пабы болған үшін алғы сөздерін шетіргенер. Шеті жыл арызына олар өрініс қомзынысты қадынан қадылы болғанар. Бүгін біздің ұлық үлікін. Мен морс үшін ол палыр тосқаны үшін. Олар пастағызынлы 5-ші класқа келгендер бері. Олардың бір класс алынынды, олар 7-ші класқа келгендер. Ам сақшым оларды праймағы темден салғыпс, оларды күс берер келес қалшы. ХКС-дегі школларда 11 класты бүл 2400 шетон ол қыз тосшы. 30 майда олар прайзы орыс тілінің екі тұдырлар. Аның алынды шейбіргі шетті майда талы қостыры орыс литературызы пазы география предметтерші сынықтығылар ештерлер.